Wayeḍ ad tiniḍ tezweǧ, anaɣ Fransa. Ih, tid yesɛan zzher d acu ad xemmeɣ. Ma d nekkni aql-aɣ ad tettwaliḍ ṣṣifa am tagi, lefhama, lemɛani. Mi ulac, Allah ɣaleb. Wellah ar akken a Malika a wetma, Allah ɣaleb, d ay yellan ṭaɛa Rebbi, ayen d-yefka Rebbi merḥba yes, acu ad txedmeḍ? Lḥaṣun nekkini ilaq ad ruḥeɣ, neɣ? Wellah ar imensi atan ar tura ur s-rriɣ ara, yerna atan iruḥ lḥal. Wellah ma nekkini ar ḥareɣ, sɛiɣ aṭas n lecɣal ay yettraǧun, ad m-d-rnuɣ kan wagi. Imi tenniḍ mmi-s n Seɛdiya, yefteḥ la supérette, yerna isemma-yas s yisem-is. Wid yesɛan idrimen, mačči am nekkni tuga-tt ay fell-aɣ. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Ad s-tiniḍ nhudd leǧwameɛ, ya Laṭif. La supérette-nni ma tkecmeḍ ar daxel, kullec yella, am tidak-nni n l'étranger. Justement, ay atin ad wehmeɣ deg-sen. Amek armi ur ẓriɣ ara si ttawin lɣaci idrimen, ad s-tiniḍ qqazen-ten-id di lqaɛa. Yak kecmet s axxam, ihwa-yam ad tesweḍ ciṭuḥ lqahwa, ad tkecmeḍ? Ɛṭikem ṣṣeḥḥa, ad tensew di lferḥ, ncallah. Ḥareɣ, ilaq ad ruḥeɣ. Awa, ilaq ad ruḥeɣ, ḥareɣ, a tinat, sɛiɣ lecɣal. I ma tenniḍ, twalaḍ Ǧamila-nni n At Waɛmer? Tin akken ixeddmen les mèches, acekkuḥ-is d awraɣ. Fausse blonde akken qqaren, mačči la blonde n ṣṣeḥ, acekkuḥ-is d aberkan, waya. Rekbeɣ-d deffir seg ufurgu, tban-d la racine d taberkant am iselwan. Ḥader ad tettamneḍ, ma iman-is d la lentille i txeddem. Terra kan iman-is d la blonde, yak akken i neɣra zik-nni. A yelli, mačči akken i tga, mačči d la blonde. Wehmeɣ amek i tebda yakk akkenni iman-is. Ṣar akka. Akka, acu ara txedmeḍ? Ǧǧiɣ deg-sen, ǧǧiɣ deg-sen, tuqeɛ-aɣ-id. Lḥaṣun nekk ḥareɣ, ilaq ad ruḥeɣ. Ad m-d-rnuɣ kan wagi ad ruḥeɣ.